Nangisuka ekhaya ngikhunjutwe indzaba yalomye gogo lo wangitshela ukuthi uhola imali engaka 600 emalangeni, athathe 100 emalangeni ahambe athenge gas. Ukahle ke nisawuthenga 100 emalangeni. Sifaka imandi lekithi lamandi atawuthatha imali lengetulu 150 emalangeni. Naw ibala le mali yagogo iyehla ijakele kubo 350, uthatha 200 emalangeni gogo. Aqashe imoto ayemtholampilo. Uyayibona ke ukuthi iyakuphi la iyakhona le mali. Sekude laphila ngako gogo ahlala nemtukule ekhaya. Ngitocela nje ngikhonkosele endvuneni. Ngivile ukuthi kulukhulu kanganani ekutheni kwenziwe ama adjustments lapha nalapha. Kungaba buhlungu kakhulu ukuthi wonke umuntu ajabulile eveni, nabajabulile nalabakhala kubakhala bona ukuthi kukhona etimbashana labanyusele tona. Bese sesithula sithi dvu kulabantu labadzala. Kungasiveta kabi silive. Ngiyayicela indvuna ukuthi asithole indlela yokuthi si-align with the speech from the throne. Ikhomba kuthanza labo gogo. Ngiyacela kakhulu, angifuni ngize ngikhulume indzaba lethi ngende research lekhomba ukuthi sine lesinaka bogogo siphasi kanganani. Siphasi ngisho kunemave lekubonisa ukuthi angemuva kwethu ngetemnotho. Kepha bona benda ngcono kakhulu kwendlula thine kunakeni bantu labadzala la itembasheni. Ngiyacela indvuneni ngekutitfoba ngendlule ngematubane. Ngiyanaka ukuthi nawuhamba la ngaphandle edolobheni bantu labagcwele ikakhulu kule misebenzi echubekako ukhanza kwekuthi nginaba bekuhamba emaswati awekho la. Ngitibuta ke ukuthi ngabe akufakwa yini asifaka isandla entsine silive kuthena emaswati abalekele temabhizinisi nga ERS, ngoba laba labahleli lapha bende lamabhizinisi ngilabo vele labafaka imali ngephansi kwemcamelo. Naw uthi uyafika kibo ufuna ukuthenga kibo ukwathi ukuthi uthenga nangelikhadi ngoba vele wona imali bafuna lo cash. Nasingahlala phansi sitibuke sinuke emakhwapha la ekuthenini site yini sandla lesifakako sokuthi sicoshe emaswati ukuthi ende emabhizinisi. Ngisho ukuthengisa ice block so ukhanza ngumuntu wangaphandle. Imisebenzi esathi ukuthi thina beyendiwa abantu mhlawumbe ngemaswati ligulusana lelincane umuntu lokho lapho wekuhamba akusilo liswati. Sitolo lesisemakhaya lesisebenzako asichutshwa liswati, sichutshwa kumuntu wekuhamba. Leni kuteni lokubi lesikwendako thina singu-RS nasingathi nuke emakhwapha lapho kuteni esingabiya nako lungazandungandungwana. Indzaba lengihluphako kakhulu leyo indzaba yetemabhizinisi ukuthi ngabe siyisebenza ngendlela lefanele yini. Ngiyayibonga indzaba uyithinzile umhlonishwa waseSigwe indzaba yekuthi ye-revenue leseyinikwe liposi. Ngiyayibona lapha uyifakile lapha Honorable Minister. Honorable Chair, angeke siyisombulule lenkinga lena ngabe sawuchubeka sebenenkinga lebesinayo itolo. Ukhanza lamalayini amathe ngishole la ukhona khona le labasasibalekele khona. Uthi uyabuta ukuthi yini i-network. Can we do something ngale network? Litiko lihlale phansi na ICT libuke ukuthi lisombulula kanjani lenzaba ye-network. Asikhona ukukweleka imali ngenzaba ukuthi sine problem nje ye-network. Sikhala ngematubane, sikhala ngekuthi imisebenzi ayikho kahle emakhaya. Awu litiko laphakela kahle laphakela agriculture eminyakeni lofile nyalo seliphakela ngenzela lengayithakaseli neze. Sahlomula sibe emthongwaneni sinemisebenzi eminingi lento ngibantu labasha lebesi project ukuthi lo mnyaka siyayingeta le nombolo. Kepha na ubuka ukuthi agriculture lohlelo lwakhe unikwa 5 million imali encane kakhulu liyenda ukuthi imali engikhumbula kahle yathathwa abantu ababili kimi emthongwaneni. Nyalo bese sisethele ukuthi siyabuyela silandzana imali ya EDF iyahamba yosebenza emthongwaneni. Langabe sibanika 5 million angeke sikhona kusebenza. Angilicele litiyo lokuthi nakhona lapho limali liphindze libahlabe ngesigozwana. Angehli kahle la ngihlala phansi Honorable Chair ngingakakhulumi ngemaphoyisa. Ngishito ungiphendulile indvuna. Na ngiphendvula kepha ke angakagculiseki ngemphendvulo langiphe yona. Amaphoyisa enda umsebenzi wayo awenda ngetimoto tawo. Emaphoyisa enda umsebenzi wawo ahlala etindlini letingekho. Kunama police post lamanengi lavulwe ngaphandle lasete amaphoyisa. Nangabe singabafakela imali sithi lobucala banze.
ngigcina nganali lekuthi i-loan ya rent to buy mina eMthongwaneni ngidzinga 3 wetibhedlela ngiyayicela le mali asihambe silanze i-loan sithathe i-loan siyawenta imisebenzi lemakhaya sikhohlwe ngale yakwakha tindlu tasemadolobheni uyikhulumele kahle nje umhlonishwa wasekhubutha ukuthi siyabaleka emadolobheni siyemakhaya ngoba vele impilo khona khona kepha nangabe lolusito mele lifikele emakhaya lungekho sithi lelive alingendi kahle sebenze kahle i-finance committee yathatha imali lebonakala ukuthi tihlele emahhovisi yadehlisela emsebenzini lethinza abantu lephasi eFireCast abo micro project nala ngiyacela asingayibalekeli indzaba yeloni asithathe iloni kepha sihambe siyofaka ibhedlela lesithingako lemakhaya ngiyabonga honorable chair